Cobain tahunya. Tahunya enak. Tadinya aku mau kasih bun cabe, cuma karena udah pedes, ya udah nggak jadi. Tahunya juga enak. Aku cobain mie kepangnya. Mie kepangnya juga enak. Oh iya teman-teman, kalau misalkan kalian mau ngasih tahu aku, mau request, mau nyuruh aku mukbang apa, komen aja di bawah. Aku mau tambahin kerupuk. Buat kalian yang suka makan pedas, aku kasih tahu ya. Kalau kalian mau makanan yang pedas, minumnya jangan disatuin dengan minuman yang dingin. Aku kasih tahu, soalnya kalau dengan minuman yang dingin, pedasnya makin tambah pedas di lidah. Tapi kalau misalkan kalian minumnya dengan air hangat, insya Allah dijamin pedasnya tuh hilang, tapi sedikit-sedikit, mengurangi lah sedikit.
Oke, terima kasih untuk mukbang hari ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Subscribe bagi yang belum ya, karena subscribe itu gratis. Makasih.